Seminar Adran y Gymraeg ac Astudiaethau Celtaidd. Dr. Sara Elin Roberts, Much Additional and Later Matter. Llawysgrif Wynnstay 36 a chyfraith Hywel. Yr 20 o Hydref 2020. Iawn te, wel, noswaith dda pawb a diolch yn fawr i chi gyd am ddod i ymuno â ni ar gyfer seminar gynta cyfres yr Hydre yn yr Adran Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd yma yn Aberystwyth. Ac mae'n bleser cyflwyno ein siaradraig heno, sef Dr. Sara Elin Roberts, oedd i fod i roi seminar wyneb yn wyneb, felly yn ôl yn y Gwanwyn, ond wrth gwrs oedd rhaid canslo y seminarau fan'na. Felly diolch yn fawr iawn iddi hi am gytuno i wneud hyn dros Zoom gyda ni heno. Felly mae pawb mae'n debyg yn dechrau dod i arfer a wneud pethau fel hyn. Felly mae'n siŵr bod lot o'n chi yn nabod Sara yn barod, ond rhag ofon bod chi ddim yn ei nabod hi, na i weid rhywfaint o'i hanes hi. Un o Sir Fôn yw hi, wedi cael ei magu yn ymyl Llangefni. Oedd hi ddim eisiau bod yn fwy manwl achos oedd hi'n meddwl bod neb yn mynd i nabod y lle. Felly wedi graddio mewn Cymraeg a hanes o Fangor a wedyn mynd ymlaen i Rhydychen i wneud doethuriaeth ar gyfraith Hywel dda. A felly ymysg i chyhoeddiadau, mae gyda ni y Legal Triad o Medieval Wales sydd wedi seilio ar y traethawd yna, cyfrol wych iawn. Felly. Wedi treulio cyfnod o 4 blynedd yn gweithio ar y prosiect Dafydd ap Gwilym, wedi cyhoeddi y cerddi Llewellyn ap Gwilym a hefyd yr Ymryson. Felly. Ond mae nôl erbyn hyn ymyd y gyfraith, ac yn benodol mae'n edrych ar lawsgrifau. Ac yn weddol ddiweddar gath hi rhywfaint o nawdd i wneud prosiect gyda fi, a gweud y gwir, yn Adran y Gymraeg yn Aberystwyth i drawsgrifo cynnwys y llawsgrif mae'n mynd i sôn amdani hi heno. Felly, llawsgrif Wynnstay 36 fydd i ffwnci heno. Felly, croeso i ti, Sara. Diolch fawr iawn, diolch. A diolch am y cyfle i roi y ddarlith. Oedd y ddarlith yma wreiddiol i fod i ddigwydd, dwi'n meddwl, trydydd wsos mis Mawrth, fwy na lai, yn unio'r amser eithon ni gloi, felly doedd na ddim gobaith i wneud o. Ond rwan, dwi'n medru rhoi'r ddarlith a gwneud hynny yn fy slipars, a dwi ddim yn siŵr os y peth da ta peth drwg ydy hynny, ond dwi'n reit gyfforddus fy nhaid, mes bynnag. Felly, fel ddudodd Simon yma, mae fy nheitl i yn, sa ddim cliw o gwbl beth dwi'n mynd i siarad amdano fo, ond yn wir, dwi'n mynd i fod yn siarad am llawysgrif o'r enw Wynnstay 36 hyn yma, ac mae hi'n llawysgrif o gyfraith Hywel. Mae llawysgrif yn cael ei hadnabod gan y llythyren Q, mysg y rhai sy'n gweithio ar y cyfreithiau, dyna oedd y llythyren gath ei rhoid iddi hi yn y Benolradd Ganrif ar 15. Felly, llawysgrif Q ydy hon. Ac fel y soniodd Simon, mi o'n i rhan o brosiect, mi nes i drawsysgrifio'r llawysgrif yma fel rhan o brosiect datblygiad yr iaith yn 2018. Ac felly mae cynnwys llawysgrif Wynnstay 36 ar wefan y prosiect yna. Rwan, fi yn gyfrifol am gwaith trawsysgrifio. Ac bod Patrick Sims-Williams yn aml yn disgrifio'r prosiect fel prosiect ar gyfer yr ieithgwn, ac fi ddim yn meddwl bod wedi'n iaithgu o fath yn byd, ond mi ydw i'n gweithio ar y cyfreithiau. Ond mae'r llawysgrif yn ddiddorol o ran iaith, dwi ddim yn dweud, ond mae hefyd yn ddiddorol iawn ar sawl lefel, gan gynnwys o ran y gyfraith ei hun, ac hefyd hanes llawysgrifau a hanes a diwylliant yn gyffredinol. O'r llawysgrifau cyfraith, mae hon yn un sydd heb gael llawer o sylw mewn gwirionedd, ond wedi deud hynny,
mae yna sawl llawysgrif cyfraith. Mae yna dros 20 o lawysgrifau cyfraith Hywel o'r oesoedd canol, llawysgrifau bob un yn unigryw, a tydi'r rhan fwyaf o'r rheini heb gael I trawsysgrifio yn llawn na'i golygu chwaith, felly tydi o ddim yn syndod. Ond mae'r trawsysgrifiad yma o lawysgrif Q, Wynnstay 6, yn gam pwysig iawn ymlaen. Felly, be dwi'n bwriadu wneud hyn yma ydy rhoi ychydig bach o gefndir i'r llawysgrif, a wedyn na I droi at drafod I phwysigrwydd hi, ac edrych ar y ffordd y gall y llawysgrif hon, effeithio ar y ffordd da ni'n gweld y traddodiad llawysgrifol cyfraith Hywel. A mae gennym fi chydig o ddarna o'r gyfraith jyst I ddangos sut mae'n gweithio. Dyma hi fy hoff dudalen ni o'r llawysgrif, dudalen hardda o'r llawysgrif, dwi'n rhoi'r gorau gyntaf yn fyma. Felly, I ddechrau fo'i y cefndir. Wel, da ni eisiau gwybod beth I hi, pryd gath I gwneud a lle gath I gwneud. A mon rhai o rhain dwi'n mynd I fod rhai ataf mewn gwirionedd yn bendant, beth bynnag. Ond fel ddydys I, mae hon yn lawysgrif dull blegawryd o gyfraith Hywel. Mae'r cyfreithiau, mae'r llawysgrifau cyfraith yn cael ei rhannu yn grwpiau. Mae'r llawysgrifau Cymraeg yn rhannu yn 3 grŵp, cyfners, iorwerth a blegawryd. Blegawryd, mi ddweud chydig bach mwy am y lleill yn ymlaen, ond blegawryd ydy'r dull sydd yn dod o dde Cymru, a mae'r llawysgrifau dull blegawryd, mae yna 15 ohonyn nhw, maen nhw'n dangos ffurf mwy datblygedig ella ar y cyfreithiau. Mae'r llawysgrifau'n tueddu ddyddio o'r 15fed ganrif, a mae yna ambell un wedi hynny hefyd, ond tua'r 15fed ganrif, a maen nhw'n tueddu ddangos datblygiad y gyfraith, a'r ffordd y gyfraith yn cael ei gweinyddu yn ne Cymru, a wedi'r goncwest, da ni ar ôl 12 yn glir, ond mi oedd y gyfraith yn dal I gael ei defnyddio, mae'n ymddangos. A mae testun Wynnstay 6 o'r cyfreithiau yn destun llawn o ddull blegawryd, mae yna destun cyflawn o ddull blegawryd, ond mae o hefyd yn destun estynedig, mae yna bethau eraill cyfreithiol wedi cael ei hychwanegu at y testun y llawysgrif yma. Felly mae'r llawysgrif wedi chreu yn ne Cymru, da ni ddweud, I ddechrau fo'i. Mae'r llawysgrif mae'n un hardd, fel ydych chi'n gweld, mae hi o ddifri, mae'n un o'r hardda o'r llawysgrifau cyfraith. Mae yna un arall sydd yn cystadlu hefo. Mae hon, o'r 15fed ganrif, mae hon yn llawysgrif hynod o hardd, gyda llaw, glir, ond cyson hefyd, a mae gennym ni amball I lythyren di lliwio mewn coch. Sori, dwi'n pwyntio at fy sgrin fy hun efo yma, sydd neb yn gweld fy mis I, ond dwi'n gweithio bod chi yn gweld y sgrin, felly dwi'n sbio ar y llythyren fawr yma cyntaf. Felly, mae'n llawysgrif hardd a mae'n dyddio o'r 15fed ganrif. Mae'r llaw, yr ysgrifydd, yn anhysbys, ond mae o'n gyfrifol am un lawysgrif arall sydd wedi goroesi, sef Peniarth 263, yn gopi o Brit y Frenhinedd, sef Chronicle Chyfraith Fynwy. Felly, hwnnw'n lawysgrif hir iawn hefyd, ac yr un dyn oedd yn gyfrifol am y 2 lawysgrif yna. Rwan, dwi wedi dweud I bod sydd wedi cael ei gwneud yn ne Cymru, ac I gog o Ynys Môn fatha fi, mae hynna'n reit, wel, de Cymru, da mewn lawr yn y gwaelod y fancws, so da ni'n mynd agos iawn I fi yma. Felly dwi'n mynd I rhoi lleoliad hyd yn hyn, ond mi na I chydig bach nes o flaen. Ond da ni'n ystyried de Cymru. A felly dyna'r lle, ond y pryd, wel, y 15fed ganrif. Yn draddodiadol, mae'r llawysgrif yma wedi cael ei dyddio I ddechrau y 15fed ganrif. Mae'n debyg bod yr dyddio yma, a mi oedd o'n benodol iawn I ddweud y gwir, tua 1401 oedd y dyddiad gwreiddiol. A mae'n debyg bod y dyddiad I ddechrau'r 15fed ganrif yma fel hyn, tua amser gwrthryfel Glyndŵr, amser gwael I ddysgu llawysgrifau. Mae'n debyg bod hwnna wedi cael ei ddewis, achos bod Aneurin Owen yn ei waith o ar y cyfreithiau golygiad mawr modern cyntaf, Ancient Laws and Institutes of Wales, 1841, mi nath Aneurin Owen ddeud yn ei ddisgrifiad o lawysgrif Q, mae o ar y daflen yma, a beautifully executed transcript in the Wynnstay Library. It contains much additional later matter which has been incorporated in the body of Welsh laws. Among the forms of pleadings contained in it, the date, second year of Henry IV, is introduced, and the appearance of the orthography and style would induce the supposition that it was transcribed about 1401. Felly dyddiad penodol iawn. Ac mae yna gasgled o gwynion, sef pleadings, dwi'n cymryd dyna fa Aneurin Owen yn sôn amdanyn nhw. Mae yna gasgled o gwynion yn llawysgrif Q. Fos bynnag, dydy'r dyddiad yna ddim yn ymddangos yn llawysgrif Q. Dydy ddim yn y cwynion yn y llawysgrif, sydd yn broblem. Dwi wedi darllen y llawysgrif yma
ugeiniau o weithiau, I gyd drwyddi. Dwi wedi darllen a darllen a darllen, a dydy'r dyddiad yna. Dwi wedi golygu'r cwynion hefyd, a cyhoeddi nhw fel ysgrif mewn cyfnodolyn. A dydy'r dyddiad yna ddim yn y cwynion. Mae'n bosib bod yn Eirin Owen wedi cymysgu. Mae yna gasgliad arall y gwynion mewn llawysgrif arall sydd ddim yn perthyn, a mae yna ddyddiad yn y casgliad hwnnw o gwynion. Ond nid y dyddiad yma, beth bynnag mae'n dyddiad diweddarach yn y Bedwaredd Ganrif ar 10. Ond bosib I fod o wedi cymysgu efo hynny. Ond wedi deud hynny, mi nes I hefyd digwydd bod weithio o'r llawysgrif arall o'r cyfreithiau, chydig yn ôl o'n sbel yn ôl, llawysgrif Z, a mi oedd yn Eirin Owen hefyd yn deud bod yna ddyddiad yn y llawysgrif honno, a dos na ddim. Felly, naillai mae gen I ryw broblem bod wedi methu gweld dyddiadau mewn llawysgrifau, dwi ddim yn meddwl bod hynny'n wir, achos dwi wedi gweld dyddiadau mewn llawysgrifau eraill, neu mae Eirin Owen yn rheolaidd yn greu camgymeriad ynghylch dyddiadau a llawysgrifau. Ond mae o'n wir yn sôn bod y llawysgrif yn dod o'r 15fed ganrif, ond dydy'r llawysgrif hon ddim yn perthyn i'r dyddiad penodol iawn yna o 1401. Ond, mae pethau wedi symud ymlaen lot o ran dyddio'r llawysgrif. Oherwydd mae Daniel Hughes, yr arbenigwr ar lawysgrifau canoloesol Cymru, mae o wedi bod yn gweithio yn ddiweddar ar y Repertory of Welsh Manuscripts and Scribes sydd ar fin ymddangos, yn beidio. Ac mi nath o roi papur I Seminar Cyfraith Hywel ym mis Hydref 2016, felly bron I 4 blynedd yn ôl yn union bron iawn. A mi nath o bapur yn trafod sawl llawysgrif, ond mi nath o edrych yn benodol ar llawysgrif Q. A mi ddod o sawl beth, dwi ddim yn mynd I ailadrodd I bapur o'i gyd, ond oedd o'n chwip o bapur dal o bers bod yna I glywed y papur yma. Be nath o edrych ar y llawysgrif eto, a mi nath o addasu'r dyddiad ar gyfer y llawysgrif. Rwan, ymysg y pethau nath o ddeud oedd bod y llawysgrif sydd gennym ni rwan, llawysgrif Q fel y gyma hi rwan, yn gopi teg o rhywbeth, lot blerach, o fersiwn bler o'r testyn cynt. A dwi'n cytuno am hynny, a fyddai'n sôn ychydig mwy am hynny chydig bach nes ymlaen. Mae hefyd yn disgrifio, mi nath o ddisgrifio Q fel the most majestically ambitious manuscript of any Welsh manuscript in the 15th century. Felly, majestically ambitious, ond mae'n dweud bod hon ydy llawysgrif mwyaf uchelgeisiol yng Nghymru yn y 15fed ganrif, bod hi'n sefyll allan, a ma hi. Mae'r memrwn a'r inc o safon uchel iawn. Dyna ni, mae yna fatha llun o'r ran o'r dudalen. Mae'r memrwn yn lan iawn. Os da chi'n cymharu efo llawysgrifau cyfraith eraill, maen nhw'n tueddu fod reit fler ar y cyfan, mae'r memrwn yn femrwn solat da, ddim yn rhy galad a'r lliw yn dda yna fo. Mae yna osodiad gwych, 2 golof yn trwy'r llawysgrif I gyd, a gofod clir gwyn o gwmpas ymyl y bloc ysgrifennu felly. A mae'r ysgrifen yn hardd, mae o'n disgrifio'r ysgrifen fel y gorau yn y 15fed ganrif, a dwi'n cytuno hefo fo. Mae'r ysgrifen yn debyg iawn I ysgrifen ora llyfr coch hergest enghraifft. Ond o ran y cynnwys, mae'r pwy bynnag oedd yn creu y llawysgrif, neu mi oedd gan y person hwnnw ddiddordeb mewn cyfraith a llenyddiaeth. A mi nath hyn arwain, Daniel, am sawl rheswm, I gynnig bod y llawysgrif hon wedi cael ei gwneud ar gyfer Gruffydd ap Nicholas. Mi oedd o'n uchelwr, oedd o'n ddyn blaenllaw yn Ne Cymru, a oedd o'n weithgar rhwng 1415 ac 1456. Oedd o'n, rhyw fath o wleidydd, oedd o'n ymwneud â rhyfeloedd rhesynna. Mi oedd gyda fo enw eitha drwg am lofruddio pobl ag camdrin y gyfraith I siwtio fo'i hun. Felly, mi oedd o'n ddyn reit ddiddorol. Mae gen o Ralph Griffiths ysgrif arbennig yn disgrifio ychydig o'i yrfa fo. Ac mae'n awgrymu mi oedd Daniel Hughes yn awgrymu na Gruffydd ap Nicholas oedd y dyn mwyaf tebygol fysa isio llawysgrif o'r math yma. Felly, mi oedd o'n unig un fysa mewn sefyllfa I gynhyrchu, I gael llawysgrif fel hyn, wedi cael ei gynhyrchu iddo fo hefyd yn y cyfnod. Felly, dyna oedd awgrym Daniel Hughes, a mae'n awgrym solat, dwi'n cytuno efo hyn I gyd, lle. Ac mi oedd o'n deud felly bod angen addasu dyddiad y llawysgrif o fod ar ddechrau'r 15fed ganrif I fod yn tua'r 1440, achos mi oedd Gruffydd ap Nicholas ar uchafbwynt I rym radag hynny yn Ne Cymru yn yr 1440. Wedi hynny, mi ath o'n hun, mi nath wleidyddiaeth newid, oedd hi'n rhyfeloedd rhesymau, ddweud y gwir. Nath wleidyddiaeth newid, a doedd ddim
mor bwerus a fi o farw'n 1456 beth bynnag. Felly, dyna ni'r dyddiad ag addasiad Daniel Hughes o'r dyddiad. A wedyn, wel, y lleoliad. Rwan, dwi wedi rhoi map o dde Cymru rwan, a gan y mod i'n ddieithryn unwaith dwi i slaw Aberystwyth. Dwi'n ddieithryn i slaw Machynlleth, yn aml iawn. Beth bynnag, lle gath y llawysgrifau i chynhyrchu? Wel, dyma ni dde Cymru i gyd. Rwan, dwi wedi rhoi cylch reit fler, reit amaturaidd o gwmpas Llandyfri ar y map yma. A'r rheswm dwi wedi gwneud hynny, mae'r cwynion yn y llawysgrif. Mae yna sawl enw lle yn y cwynion yn y llawysgrif, a mae'r enwau lleoedd i gyd yn ardal Llanymddyfri. Llanymddyfri reit yn y canol yma ar ganol y map. Felly, mae yna bosibilrwydd, ella bod y llawysgrif ei hun yn dod o Llanymddyfri, nid cael ei gwneud yn Llanymddyfri. Mae yna bosibiliadau eraill hefyd, sef bosib bod yr ysgrifydd yn wreiddiol o Llanymddyfri, neu'n nabod yr ardal, neu'n hoff o'r ardal, beth bynnag, a i fod wedi defnyddio enwau lleoedd o'r ardal yn ei gwynion. Modela ydy'r cwynion, os ydy ti'n gychwyn achos llys, ac maen nhw'n gorfod nodi yn lle mae'r digwyddiadau mae wedi digwydd, a mae'r set o ddeg mae yna lefydd, maen nhw gyd yn ardal Llanymddyfri, reit wrth ymyl Llanymddyfri. Felly mae hynny. Ond wedyn, mae yna bosibilrwydd hefyd, mae yna gynseilia, mae modd olrhain rhai o'r cynseilia i'r llawysgrif yma, a mi fyddai'n gwneud hynny heno yma yn fyr, felly. A mae'n bosib bod hon wedi cael ei chynhyrchu ella chydig bach fwy i'r de, oherwydd mi oedd yr ysgrifydd wedi copio darn o lyfr coch Hergest i'w lawysgrif ei hun. Mae yna gopi o darn o lyfr coch Hergest yn y llawysgrif hon, fel ein sôn chydig am hynny. Rwan, mi oedd llyfr coch Hergest wedi cael ei wneud ar gyfer Hopcyn ap Thomas oedd yn byw yn, wel, nid yn Llansamlet, ond yn Ynys Forgan, sydd yn gyffordd ar yr M4 rwan. Reit wrth ymyl Llansamlet, reit ar waelod y map fanna, wrth ymyl Abertawe. Felly mae yna bosibilrwydd ella bod yna gysylltiad o leia naill ai bod y llawysgrif yn yr ardal yna, os yn wir na fanno oedd llyfrgell Hopcyn ap Thomas fanno oedd y llawysgrifau'n cael ei cynhyrchu. Bosib bod ti'n fanno, neu mae'n bosib bod ti yn yr ardal fras yna, ond dydy Llanymddyfri, mae Llanymddyfri a Ynys Forgan, da ni'n yr fras yn yr un ardal. Dwi'n dweud, mae Bana Brycheiniog yn yr ffordd hwn. A mae yna drydydd bosibilrwydd hefyd, sef y sbotyn du yna ar A44. Mae yna gysylltiad hefyd efo Lewis Glyn Cothi y bardd ar ysgrifydd, ac mi oedd o yn gweithio yng Nghefn Llys, sydd yn fras wrth ymyl lle mae'r sbotyn yna, ond bosib bod y sbotyn ddim cweit yn y lle iawn. Ond beth bynnag, de Cymru, ond fwyaf tebyg yn yr ardal rhwng Llanymddyfri ac Ynys Forgan a bosib Llandeilo, mae fan o'n leoliad reit debygol. Felly, dwi'n meddwl bod ni'n eitha agos iddi yn yr ardal yna, sydd yn ardal eitha mawr, dwi'n dweud, ond fan os ni'n awgrymu bod sydd wedi cael ei gwneud. Lle bynnag yn union gath ei gwneud, sy'n ni'n dweud bod y llawysgrif wedi aros yn lleol am gyfnod, beth bynnag, ar ôl i gael ei llunio. Oherwydd mi gath y ddau gopi i wneud o'r llawysgrif yma. Mae hyn yn ddipyn o beth. Mae gennym ni'r reit, ar y chwith, mae gennym fi, wrth sbio arno fo, ar y chwith mae gennym fi llawysgrif Wynnstay 36Q, efo'r llythrennau mawr. Ar y dde mae gennym fi peniarth 259A, sef llawysgrif P o'r gyfreithiau, sydd yn rhyw fath o gopi o llawysgrif Q, diolch yn gopi union. Ond, dydy'r testyn ddim yn gopi union, ond swn i'n dweud bod y mise en page, sef y ffordd mae'r llawysgrif wedi gosod, yn hynod debyg. Mae yna efelychu go bendant yn mynd ymlaen fan'na, swn i'n dweud, fy hun, lle mae yna ymgais i trio gwneud y llawysgrif edrych fatha Wynnstay 36. Mae nhw'n reit debyg. Mae'n trio hyd yn oed cadw yn agos at lle mae'r testyn yn ymddangos ar y dudalen, sydd yn dipyn o gamp. Beth bynnag, mae peniarth 259A yn gopi o Wynnstay 36. Ond dy'r llawysgrif yna, ond yn dyddio o ail hannar y 15fed ganrif. Felly mae'n gopi sydd wedi cael ei gwneud yn gymharol fuan wedi i Q gael ei gorffan. A mae yna ail gopi hefyd, sef peniarth 258, dyna ni lun o peniarth 258 ar y daflen yma, ar y sgrin yma. Peniarth 258 yn gopi cyflawn o lawysgrif Q. Mae yna dudalennau ar goll yn llawysgrif Q, mi eithon o'r goll tua'r 9fed ganrif, efallai chydig yn gynt. Ond mae'r dudalennau yna wedi cael eu copio i peniarth 258. Mae yna dair llaw yn ysgrifennu yn peniarth 258, ond y dudalennau cyntaf, gan gynnwys y dudalen yma sydd gyda fi yma, llaw gynnar Lewis Glyn Cothi ydy hyn. A mae hyn yn reit arwyddocaol.
Felly mi oedd Lewis Glencosi oedd yn gweithio yng Nghefn Llys, yn Sir Faesyfed, dwi'n meddwl mae Cefn Llys. Mi oedd o wedi gweld y llawysgrif, neu wedi cael llawysgrif Wynnstay 36 i wneud i gopi ohono fo. Ac mi oedd dyddiadau Lewis Glencosi 142 dim i 149 dim. Felly, unwaith eto, mae hwn wedi cael ei wneud o fewn llai na hanner can mlynedd. Mae'r ddau gopi o'r llawysgrif Q wedi cael ei gwneud o fewn hanner can mlynedd i pryd gath Q i chreu yn wreiddiol, sydd yn... Mae hynna'n ddiddorol iawn ac o bosib yn arwydd o cael. Mae'r llawysgrif wedyn yn diflannu, mae'n gweld lle oedd hi am gyfnod eitha hir, ond mae hi'n ail ymddangos yn wylo Meredydd Lloyd oedd yn gyfreithiwr ac yn hynafieithydd a mi oedd o hefyd yn hel llawysgrifau. Da ni ddim yn gwybod o lle oedd Meredydd Lloyd yn cael ei lawysgrifau, oedd yn byw yn Llundain, jyst oedd ar Fleet Street, dweud y gwir, dwi'n gwybod lle oedd i dyn o, i lodgings o ar un adag. Oedd yn perthyn i Robert Vaughan, y casglwr o Hengwrt, a mi oedd ei hun yn gasglwr llawysgrifau. Ac mi oedden nhw'n trafod mewn llythyrau, oedden nhw'n trafod llawysgrifau efo'i gilydd a balli. A mae'n lythyr gan Meredydd Lloyd at Robert Vaughan, lle mae'n deud, "Your book prawfynad I have ready for you," yn sgwennu'n Saesneg at ei gilydd, "when you please to command it. I have in my custody 4 books more." A wedyn mae'n disgrifio nhw. "The other being my own and the largest that I have ever seen." Rwan, mae'n debyg iawn, wel, mae bendant, dydy gwir, na Wynnstay 36 ydy hon. Mae'n llawysgrif fawr, mae'r tudalennau, mae tua maint A4, mwyn y lai, llawysgrif Wynnstay 36, a mae'n un o'r llawysgrifau cyfraith mwyaf o gwmpas lle. Felly mae'r un fwyaf, ond mae e hefyd yn cyfeirio yn yr un llythyr at pleadings, sef cwynion sydd yn y llawysgrif. Rwan, does ddim ond 2 llawysgrif efo cwynion yn nhw, a Wynnstay 36, mae'r llawysgrif fawr yma, efo'r cwynion yn hi, Wynnstay 36 ydy honno'n ddios, oherwydd mae'r cwynion yn Wynnstay 36, does ddim ond un llawysgrif arall ag efo cwynion yn nhw, ac doedd honno ddim ar gael ag bychan oedd honno beth bynnag. Felly, mae Meredydd Lloyd yn sôn amdani, felly mae'n ymddangos yn yr, wel, 19fed ganrif felly, mae'n tua'r adag yna. Dibynnu oedd Meredydd Lloyd fyw. O, gyda llaw, mae Meredydd Lloyd hefyd, mi nath rhywun sgwennu enw Meredydd Lloyd yn y llawysgrif, felly mae hynny'n help hefyd i gysylltu Meredydd Lloyd a'r llawysgrif. A wedyn, mae'n debyg gan Meredydd Lloyd i lyfrgell Wynnstay yn y pen draw. Rwan, yn ei repertory, nath Jake Gwynnogren Evans, nid y repertory, repertory ddyn newydd, yn y report on manuscripts in the Welsh language, oedd Gwynnogren Evans yn disgrifio'r llawysgrifau mae gyd, ond nath o ddim disgrifio llawysgrifau Wynnstay, achos doedd na ddim llawer ohonyn nhw. Nath o ddim i'r llyfrgell o gwbl. Ond mae'n disgrifio llawysgrif gyfraith arall, sef S ydy henw hi. Mae'n y llyfrgell Brydeinig. Mae'n dweud, "This manuscript is the S of the Ancient Laws and Institutes of Wales. It is apparently a copy, more or less, of Q," tydi hynny ddim yn wir gyda llaw. "This is apparently a copy, more or less, of Q, which perished in the fire at Wynnstay and belongs to the class of later compiled versions." Felly mae'n dweud, oedd Gwynnogren Evans yn meddwl bod Q wedi llosgi yn y tân trychinebus oedd yn llyfrgell Wynnstay yn 1858. A mi oedd o'n digon teg, mi ath y llyfrgell i gyd rodag hynny. Fodd bynnag, mi gath Q i hachub trwy lwc, dweud y gwir, oherwydd 1858 oedd y tân. Ond mi oedd Aneirin Owen yn cyhoeddi i Ancient Laws and Institutes of Wales yn 1841. A mi nath Aneirin Owen ddefnyddio llawysgrif Q a mensig y llawysgrif yna ag amball i ddogfen arall o'r llyfrgell. Ond mi nath o ddychwelyd nhw cyn y tân, rhai blynyddoedd cyn y tân. Ond mae'n ymddangos, os o'n y lyfrgellydd yn y llyfrgell yn Wynnstay, doedd y llyfrgellydd hwnnw ddim yn drefnus iawn, a chath y llawysgrifau ddim i rhoi yn ôl yn ei lle priodol ar y silff, oedden nhw mewn bocs yn y muniments room, felly rhyw stafell allanol. Felly pan nath y llyfrgell ar dan, mi achubwyd llawysgrif Q gan y doddi yn y llyfrgell ar y pryd, sydd ella o bosib yn gymeradwyaeth i esgeilistod mewn ffeilio pethau yn ofalus iawn, swn i'n dweud. Felly, i droi rwan at llawysgrifau cyfraith yn gyffredinol, yna i sôn ychydig am gynnwys llawysgrif Q. Dyna bo Aneirin Owen. Mi wnaeth rhywun intro ddeitha fi bod Aneirin Owen yn yr portread llun yna, peintiad olew ohono fo. Mab William Owen Pugh gyda llaw. Ond dyna fo yr portread mawr o Aneirin Owen. A mi wnaeth rhywun ddeitha fi bod fy arwr i, Aneirin Owen, yn edrych braidd fatha Noddy Holder o'r band yna. Dyna ni, dwi'n meddwl bod rhywbeth yn neud efo'r Loxin Clust sy'n gyda. So, Aneirin Owen oedd yn gyfrifol am y golygiad modern cyntaf.
Ancient Laws and Institutes of Wales, 2 gyfrol, fel ydych chi'n gweld, yn cofio fi di hynna. Ac gafodd o'i gyhoeddi yn 1841. A Neil Owen, mi oedd o'n gyfrifol am osod trefn ar y cyfreithiau, nid y bodd y cyntaf i wneud sawl un o hein. Fo roddodd lythyren i bob un o'r llawysgrifau oedd o wedi ddefnyddio. Mi nath o redeg allan o lythrennau, achos mae yna fwy o lawysgrifau na sy'n o lythrennau, yn wyddor Saesneg, ond mi nath o ddefnyddio lythrennau od ar gyfer rhain. Ond mi nath o lythyren i bob un o'r llawysgrifau, a dyna pam da ni'n nabod Wynnstay 36 fel Q. A mi nath o i dosbarthu nhw, nath o dosbarthu'r llawysgrifau i'r grwpiau yma, o'n i sôn am y grwpiau cynt. Mi nath o roed enwau daearyddol ddyn nhw, mae'r enwau wedi newid bellach i fod yn cyfners, blygywryd a iorwerth. Ond mi oedd gan Aneirin Owen syniadau reit bendant o sut oedd y cyfreithiau'n gweithio. Mi oedd o'n meddwl bod y llyfrau cyfraith oedd gynnon ni i gyd yn mynd yn ôl i lyfr cyfraith gwreiddiol Hywel Dda, bod Hywel Dda wedi creu llyfr cyfraith, a i fod wedi anfon un llyfr un i Aberffraw, un i y llys yn Mhywys, ac un Mathrafal, ac un i Dinefwr yn Ne Cymru, a bod bob un wedi cael y copi yna. Ond wedyn bod yr testunau wedi dechrau amrywio. Achos mae o'n disgrifio yn ei lawysgrif. Mae o'n sôn am, mae'n deud, the anomalous o Welsh laws constitutes an important, the anomalous or Welsh laws, so the ail gyfrol, constitutes an important portion of the work. Under this head are given such chapters as are respectively found in those manuscripts, which afforded the text for the regular code. Be mae'n deud ydy, mae gen i fo'r syniad mor gyfraith fel code, neu dull os ni isio. Felly yna fersiwn o'r testyn oedd yn benodol i Wynedd, un yn benodol, wel, oedd o'n deud i Went, ac un i'r Deheubarth. Felly, dyfed, oedd o'n ddisgrifio, sydd ddim yn gywir. Ond oedd yn gweld heini, ac heini oedd y rhai gwreiddiol oedd Hywel Dda wedi ei gwneud, ond bod nhw wedi addasu chydig bach ar gyfer bob ardal. A wedyn bod yna ddeunydd ychwanegol yn dod i fewn, sef y stwff anomalous yma. Ond be oedd o yn y bôn, oedd pethau doedd o ddim yn medru ffitio i fewn i'w gyfrol gyntaf. Oedd gynno fo syniad reit bendant o be oedd y gyfraith, ond yna lot o bethau yn y llawysgrifau oedd ddim yn ffitio i fewn. Rwan, mae hyn yn swnio yn eitha cymleth, debyg iawn, a mae o yn wir, achos y broblem ydy na dydy'r llawysgrifau cyfraith ddim yn rhannu i ddosbarthiadau. Dyn nhw i gyd ddim yn rhannu i ddosbarthiadau yn rhwydd. Mae yna rei dosbarthiadau, mae grŵp cyfners yn rhoi clac, grŵp iorwerth, mae'r llawysgrifau cynnar yn debyg iawn i'w gilydd, ond mae'r grŵp blygywryd hefyd yn grŵp rhoi clac. A'r broblem ydy, mae'n cael ei grynhoi gyn Robin Stacey, bod y llawysgrifau cyfraith yn, they suffer from what must be one of the most complicated textual traditions known to any field of study, sydd yn, dwi'n eitha hoff o'r dyfyniad, achos mae'n gwneud i fi swnio fatha mod i'n lot clyferach nag ydw i, dwi'n meddwl. Dyna ni. Felly, mae'n draddodiad reit gymleth, ond dwi ddim eisiau siarad llawer am hynny hen yma, achos dwi eisiau edrych ar llawysgrif Q, ac osgoi y cymlethdod mawr o be sy'n ffitio efo be, ac canolbwyntio ar y darn diddorol gobeithio o'r llawysgrif yma, be sy'n gwneud llawysgrif yn arbennig. Felly, just i fynd yn ôl at yr hyn ddudodd Daniel Hughes. Yr hyn sy'n arbennig am llawysgrif Q ydy y ffordd mae wedi cael ei threfnu. A tydi llawysgrif Q, mae'n ffitio i'r dosbarth blygywryd, ond mae'n un o'r llawysgrifau na sydd heb gael llawer o sylw am ei bod hi'n llawysgrif estynedig efo llawer iawn o ddeunydd sydd ddim yn ffitio i'r patrwm taclus o'r llawysgrifau. Ac mae'r trefniad o'r ffordd mae'r deunydd sydd yn y llawysgrif yn gymleth, a mae'r ffordd mae wedi cael ei drefnu. Wel, dydy yn gymleth, ond mae'n wahanol i be mae pobl yn ei ddisgwyl. A mi nath Daniel Hughes grynhoi hyn pan oedd o'n edrych ar y llawysgrif ac yn trafod hyn ym mis Hydref 2016 yn Seminar Adran y Gymraeg. A be oedd o'n wneud? Oedd trafod pwysigrwydd y llawysgrif, ond mae trefniant y llawysgrif yn bwysig iawn yn hyn. Mae hon yn olygiad neu mae Q, Wynnstay 36, yn olygiad newydd o lyfr cyfraith. Felly mae'n rhywbeth newydd sbon, dydy hi ddim rhyw fath ag unrhyw lawysgrif arall sydd wedi bod. Mae yna ddarna o lawysgrifau eraill ynddi, ond mae ffurf y llawysgrif yn hollol wahanol. A mi oedd y person oedd yn creu llawysgrif yn rhoi blaenoriaeth i'r cynnwys yn ôl thema, nid y ffurf felly. Oedd yn trefnu bob dim yn ôl y cynnwys, y pwnc felly. A mi yna drefn benodol iawn i'r llawysgrif. A mae hyn yn dipyn o beth, mae'n syndod o drefnus. Mi oedd gyda fo oedd gyfeiliad, choir, gyfeiliad ar gyfer gwahanol bynciau. Felly mae'r un cyntaf ar gyfer calendar. Felly, gyfeiliad sef
grŵp o dudalennau. Mae'r un cyntaf i'r calendar, wedyn mae gennym fo set, mae gennym fo sawl un wedyn, mae gennym fo ddeuddag o afeiliadau wedyn ar gyfer y testyn cyfreithiol blegywryd yn bennaf. Wedyn mae gennym fo 4 gyfeiliad wedyn yn edrych ar y damweiniau. Rwan, mae'r damweiniau, mi oedd o'n amlwg, isio i'r damweiniau yma ffitio o fewn y 4 gyfeiliad oedd wedi rhoi un ochr iddyn nhw, felly 4 dalen, felly y 4 gyfeiliad yma, clwstr o dudalennau. Achos mi welwch chi, dwi'n rhoi y dudalen yma ar y daflen, ac reit ar y gwaelod, hwn ydy dudalen olaf y gyfeiliad 17 efo'r damweiniau yna. A fel ydych chi'n gweld, mae'n cychwyn yn reit dda, ond mae'n amlwg wedi sylweddoli bod ei destun o yn dal i fynd, a bod gynno fo mond hyn a hyn o le. Mae wedi trefnu ei waith yn reit dda, ond mae'n rhedeg allan o le fel mae'n dod at ddiwedd y dudalen. A felly mae sgwennu fo mynd yn llai ac yn llai ac yn llai, ac erbyn y diwedd, mae wedi stwffio 2 linell i fewn i un bwlch llinell. Felly, mwyn fo wedyn cael newid wedyn i gyfeiliad 18, sydd yn edrych ar, ac ymlaen i ddiwedd y llawysgrif, sydd yn edrych ar ddeunydd cymysg cyfreithiol, gan gynnwys y cwynion, a hefyd wedyn yn y ddiarhebion ar y diwedd. Felly mae'n drefnus iawn ac mae o'n benodol iawn. Oedd o'n mynd i orffan i ddamweiniau ar ddiwedd y dudalen ola o'r gyfeiliad yna. Doedd o ddim wedi wastraffu memrwr chwaith, doedd o ddim bylcha yn mynd i fod. Felly, ail olygiad o'r testyn ydy hon. Mi oedd y dyn yma, oedd yn creu'r llawysgrif, yn ail drefnu'r gyfraith a gosod y gyfraith, trefnu'r gyfraith yn ôl pwnc. Felly, be fydd fo'n neud, neu be nath o, dyn gwir, oedd, dod o'r holl ddeunydd oedd gynno fo ar un pwnc, enghraifft lladrad, a mae gynno fi'r adran lladrad o'r llawysgrif yma, a'i roed ei gyd efo'i gilydd, ac yn symud darna o gwmpas o wahanol lefydd yn y llawysgrif, yn y copi oedd gynno fo, i greu un adran lladrad fawr efo bob dim ar yr un pwnc. Felly, mi oedd gynno fo gynsail, dull blegywryd, a mi oedd gan y cynsail hwnnw destun blegywryd llawn yn trafod lladrad. Felly, be nath oedd cychwyn efo 9 affaith lladrad, a mae bob un adran lladrad yn cychwyn efo 9 affaith. Mae galanas, sef lladd dyn, a tân yn cychwyn yn yr un modd, 2 colwm cyfraith ydy hyn. Felly, mi gychwynodd o hefo lladrad, copio y 9 affaith o'i destun blegywryd gwreiddiol, ac copio'r deunydd oedd yn dod efo hwnnw. Wedyn, mi oedd o'n gwybod bod yna gasgliad trioedd yn y llawysgrif, a be nath oedd dewis y trioedd ar ladrad o'r casgliad trioedd, fysa fel arfer mewn lle arall yn y llawysgrif, ond symud nhw o'r casgliad trioedd fysa ar ddiwedd y llawysgrif fwy tebyg, a'i rhoi nhw ar ôl y 9 affaith yn fyma. A wedyn, mi eithaf trwy'r llawysgrif, ffendio darna eraill ar ladrad, efallai darna, enghraifft mae'r darn wedyn yn dod o gwerth gweithio dof, darn o ddwyn anifeiliad, mae hwnnw'n cael ei symud o'r adran gwerth gweithio dof trefnus, a'i roed o hefo'r adran lladrad arall yma. A wedyn darna o'r arferion cyfraith ar ddiwedd i lawysgrif unwaith eto, a copio nhw i gyd i fewn i'r adran lladrad yma. Felly, mi oedd gyda fo gynsail, llawysgrif blegywryd, ond mae'n amlwg i fod wedi bod trwy'r cynsail yn ofalus, fwy o tebyg wedi marcio beth o'n mynd i symud, neu rhyw ffordd wedi gwneud i gopi bras. A dyna pam mae'r gwaith golygu yma yn llawer rhy gymles iddo fo fedru fod wedi wneud o am y tro cyntaf. Felly mae'n amlwg bod hon yn gopi taclus o beth wrth i ni wneud. Ond beth bynnag, oedd o'n symud y deunydd mae gyd o'r un cynsail, symud pethau o wahanol lefydd i wneud i adran ladrad byr felly. Wedyn, mi oedd o'n cael deunydd o ffynonellau eraill. Mae llyfr 10 Ancient Laws, mae hwn yn lyfr sy'n sledig ar ddeunydd sydd yn cyw, a sydd ddim fel arfer mewn llawysgrifau eraill ychwaith. Felly mae yna ddeunydd unigryw o gynseiliau eraill, ddim mewn llawysgrif, ddim mewn cynsail blegywryd yn enghraifft. Mi nath o symud deunydd o fanno, a mi oedd gyda fo hefyd lawysgrif iorwerth fwy neu lai cyflawn fwy o tebyg. A mi oedd o'n medru cymryd darna ar ladrad o iorwerth wedyn, o ddull gwahanol o gyfreithiau, a dod o hwnnw i fewn. A wedyn mae'n ychwanegu pethau o wahanol gynseiliau ac o'r ddull iorwerth yma. Ond i system o oedd, dechrau fo'i destun blegywryd, wedyn ychwanegu pethau o lefydd eraill i greu un adran anfarth byr. A mae'n waith cymleth iawn. Reit anodd i wneud ac anodd iawn i osgoi ailadrodd, ond mi nas o fo ar y cyfan. Ond gyda llaw, dyma'r union ddull oedd yn Eirin Owen yn ei ddefnyddio yn 1841 mwyn creu i Ancient Laws o, oedd o'n defnyddio rhywbeth reit debyg i'w wneud. A mae'r gwaith golygu cymleth yma. Mae'n weld trwy'r llawysgrif i gyd, llawysgrif Wynnstay 36 i gyd, ond mae'n arbennig yn yr adran 2 colwm cyfraith, sef lladrad, galanas a tân. Mi gath y trioedd wedyn i haildrefnu i greu un adran trioedd
anfarth, fatha rhyw gasgliad estynedig, mae'n anfarth o gasgliad, a hwnnw oedd y sail y gasgliad blegawryd sydd gyda fi yn legal triads. Ond mae yna rei adrana nath ysgrifennydd ddim i ailolygu nhw o gwbl. Nath o ddim ailolygu cyfraith y llys, hwnna ydy'r darn cyntaf mewn llawysgrifa cyfraith, ond yn ddarn reit static oedd o wedi dyddio fwy o tebyg erbyn amser, wel, erbyn y 15 ganrif, doedd o ddim yn cael ei ddefnyddio. A mae hefyd yn adran fawr iawn cyfraith y llys, nath o ddim stwnsian efo hwnnw. A gwerth gwylltio dof ar yr anifeiliad, mae hwnnw hefyd yn adran reit static, di ddim yn newid lot dros amser, ond mae hwnnw unwaith eto yn adran hir iawn, a nath o ddim ailolygu rheini o gwbl. Ond wedi deud hynny, mae cyfraith y llys a gwerth gwylltio dof yn adrana reit thematig i ddechrau fo, felly bosib bydd am gymaint o waith ailolygu yn fanna. Rwan, pan dwi'n sôn o'r holl waith golygu yma, sydd ddim yn bwnc cyffroes iawn, be di pwysigrwydd hyn? Wel, mwyn gwneud hyn ac mwyn ail-lunio i adran yn y ffyrdd yma, mae'n amlwg bod gen yr sgrifydd sawl ffynhonnell o'i flaen, neu ar gael iddo fo. A mae'n egluro hefyd pam mae'r llawysgrif sydd gennym ni heddiw mae'n gopi teg, achos mae'r gwaith yma, byddai'r gwaith yma o gynnyll bob dim wedi cael ei wneud ymlaen llaw mewn rhyw ddrafft, ac wedyn mi fysa hynny'n helpu fo hefo sicrhau bod bob dim yn cadw i'r gofod oedd o eisiau gadw hefyd. A wedyn mi gath o'i gopio allan yn dwt wedyn, am bod hon yn lawysgrif o bwys. Oedd hon yn mynd rhyw lyfr sioe o lawysgrif, ac dyna fi o hi. A mae'r ffynonella yma oedd ar gael i'r ysgrifwyr yn rhywbeth sydd o ddiddordeb i mi beth bynnag, ond dwi eisiau edrych ychydig bach ar hyn, heno yma, jyst am chydig lle. Ac mae gen i fi restr yma o'r prif ffynonella oedd yr ysgrifydd yn ei defnyddio, ac sy'n licio deud mwy am rei ohonyn nhw, ond dwi'n ei gwybod bod gen i fo o leia un testyn blegawryd, oedd gen i fo adrana o ddull iorwerth, ond fwy tebyg oedd gen i fo gopi bron yn gyflawn o destyn iorwerth. Mae yna rei adrana cyfnerth hefyd. Mae yna lot fawr iawn o adrana eraill sydd ddim yn ffitio fewn i unrhyw ddull a sydd ddim yn ymddangos mewn llawysgrifau eraill. Oedd gen i fo gasgliad o damwynia, o leia un, ond fwy tebyg 3 casgliad o damwynia. Oedd gen i fo gasgliad o 10 o gwynion. Oedd gen i fo 2 gasgliad o ddiarhebion, a mi oedd gen i fo hefyd galendar. Ond dwi wedi trestru 8 grŵp o gynseiliau yma, ond mae bob un grŵp yn torri lawr, mae'r rhan fwyaf o'r grwpiau yn torri lawr i fod yn sawl grwp mwy. Oedd gen i fo lyfrgell, reit helaeth o ddeunydd cyfreithiol ar gael iddo fo. A sy'n licio sbio ar 1 neu 2 o'r rhain. Dwi'n mynd i ddechrau, dwi ddim yn mynd i ddilyn nhw mewn trefn, a byddai ddim yn edrych ar bob un, ond dwi eisiau dechrau efo'r diarhebion. A herwydd dydy'r diarhebion ddim yn ddeunydd cyfreithiol mewn gwirionedd, diarhebion, just diarhebion ydyn nhw. Ond mae'r diarhebion, mae yna gopi yn llawysgrif Cyw, ar ddiwedd y llawysgrif, mae yna gopi o'r 2 gasgliad sydd yn llyfr coch hergest. Dyna ni, mae'r 2 ddarn sydd fi ar y dudalen yma, ar y sgrin yma'n dod o lyfr coch hergest. Felly yna 2 gasgliad o'r diarhebion yn llyfr coch hergest, a mae'r 2 yna wedi cael ei, mae'r un 2 gasgliad yn llawysgrif Cyw. Mae Richard Elin Roberts, Dr Richard Elin Roberts wedi gweithio ar diarhebion, wrth gwrs wedi cyhoeddi ar diarhebion. Ac mae o'n deud bod y diarhebion yma yn Cyw ar llyfr coch yn agos iawn o'r rhan darlleniadau. Mae'n anodd iawn deud y gwahaniaeth rhwng y 2 lawysgrif. Maen nhw'n rhannu'r un gwalla hefyd. Mae Daniel Hughes, ond doedd o ddim yn sicr oedd un yn gopio'r llall. Tasa yna un yn gopi, Cyw fysa'r copio'r llyfr coch. Ond mae o'n anodd iawn penderfynu ydy o'n gopio i beidio. Mae Daniel Hughes yn awgrymu bod y diarhebion yn Cyw yn gopi uniongyrchol o'r rhai yn llyfr coch hergest. Unwaith eto, mae'n anodd iawn deud, maen nhw'n agos iawn. Ond os oedd y diarhebion mewn Cyw wedi cael ei copio o lyfr coch hergest, fel mae Daniel yn awgrymu, mi oedd Daniel hefyd yn dweud fysa hyn wedi digwydd cyn i lawysgrifa Hopkyn ap Thomas adael lle bynnag oedden nhw. Oedd Hopkyn ap Thomas yn byw yn Ynys Forgan, felly nawn ni ddeud yn gyfleus na Ynys Forgan oedd o. Mae'n debyg na fanna oedd i lawysgrifo fo, ond mae'n anodd deud. Ond mi fydd yr copi yma wedi cael ei wneud gan ysgrifydd Cyw, tra oedd y llawysgrifa'n dal i fod yn Ynys Forgan, yn y llyfrgell, sydd yn awgrymu bod gan ysgrifydd Cyw fynediad at lyfrgell go bwysig, gan gynnwys llyfr coch hergest. Rwan, hefyd, mae llyfr coch hergest, mae yna sawl llaw yn llyfr coch hergest, ond un ohonyn nhw ydy llaw Hywel bychan. Rwan, mae Hywel bychan hefyd yn ysgrifydd
mwy nag un llawysgrif, ond mae'n ysgrifennu llawysgrif cyfraith o bwys, sef Coleg yr Iesu 57, J, yn nabod hon o J. Da ni, yn anffodus dwi'n gweithio ar y llawysgrifau sydd efo llythrennau sydd ddim yn y wyddor Gymraeg. Q a J, dwi'n gweithio yn nhw. Felly, dyma ni dalen o lawysgrif J, llaw Hywel bychan, sydd gyda llaw yn reit debyg i law llawysgrif Q. Rwan, mae llawysgrif Hywel bychan yn lawysgrif reit bwysig. Mae wedi cael ei chyhoeddi yn 1990, ac mae hi yn lawysgrif testun cyflawn o ddull blegywryd, ond mae ail hanner y llawysgrif yn ddarna reit helaeth o destun iorwerth. Felly mae lawysgrif fod dwy ffynhonnell fawr iddi hi, sef dull blegywryd a hefyd dull iorwerth. A mae Christine James yn dadlau mewn ysgrif. Mae hon oedd llawysgrif gyfraith Hopkyn ap Thomas y casglwr llawysgrifau, oedd gyda fo gopïau o wahanol bethau, a hon oedd ei lawysgrif gyfraith o, sydd yn greu synwyr perffaith. Ond mae'n ddiddorol i fod o wedi cynnwys i destun blegywryd, ond bod yna ddarna eraill sydd ddim yn y testun blegywryd o'r dull iorwerth wedi cael ei cynnwys yn y llawysgrif yma hefyd. Rwan, yn amlwg, o wybod bod ysgrifydd Cyw wedi edrych ar lyfr coch Hergest, y peth amlwg i wneud ydy edrych tyban nath o sbio ar lawysgrifau eraill o'r un stabal fel petai, a mae y llawysgrif J yma yn opsiwn amlwg iawn. Ac mewn gwirionedd, mi fedrwn ni ddweud i fod o. Mae gan Q a J destun blegywryd llawn, a mae yna destun iorwerth yn y ddwy lawysgrif hefyd. Mae yna fwy yn llawysgrif Q, mae yna fwy o destun iorwerth, mae yna fwy o ddeunydd iorwerth yn Q na sy'n yn J. A mae J yn tueddu ganolbwyntio ar ddarna sy'n unigryw i iorwerth, ond mae Q yn cynnwys darna iorwerth o fewn yr adrannau thematig. Felly mae'n dibynnu, oedden nhw'n gweithio mewn ffyrdd gwahanol yn y dau wahanol bwrpas yn mynd ymlaen yma. Ond o gymharu y testunau yn y ddwy lawysgrif, a mae hyn yn mynd i swnio fwy na lai'r union y fath a ddedisio am y diarhebion. Mae'r ddwy lawysgrif yn hynod debyg, maen nhw'n rhannu'r un gwalla, neu rhannu'r un geiriadau rhyfedd, ac mae'n anodd iawn gwahaniaethu rhwng y testun yn y ddwy lawysgrif. Felly dyma ni enghraifft yn fyma. Os ydych chi'n medru edrych yn sydyn ar hwn, mi newch chi sylwi bod hyd yn oed yr atal nodi yn hynod debyg, a mae hynny'n beth prin. Mae'r atal nodi yn debyg iawn yn y ddwy lawysgrif. A maen nhw'n rhannu yr un, wel, nid gwall, ond mae yna ffurf go od, atheweddu. Mae hwnna'n ffurf sydd mond yn y ddwy lawysgrif yma, a mae wedi cael ei gywiro yn y golygiad. Mae wedi cael ei gywiro i adnewyddu. Adnewyddu ydy'r ffurf i fod fwy tebyg. Ond mae'r ddwy lawysgrif yn rhannu yr un ffurf yma. Mae'r testunau, mae'n anodd iawn gwahaniaethu rhwngthyn nhw. Felly mae'n amlwg, wel, mae'n bosib bod un llawysgrif yn gopi o'r llall. Q ydy'r ddiweddara o'r ddwy, felly mi fysa Q yn gopi o lawysgrif J. Ond mae'n anodd iawn gwybod oedd Q yn gopi o J, ynta oedd Q a J yn copio yr un cynsail. Maen nhw'n hynod debyg, a mi fyswn i'n tueddu ddweud, mae copio'r un cynsail oedden nhw, ond bod y ddau ysgrifydd yn cadw'n ffyddlon at eu testun. A'r rheswm dwi'n dweud hynny ydy, mae yna darn o destun iorwerth sydd yn debyg iawn yn ddwy lawysgrif, ond mae'r darn yn dod i ben yn J, ond mae'n cario ymlaen yn Q, sy'n awgrymu bod y cynsail yn cynnwys testun ehangach, a bod J wedi stopio i gopio fo'n bynnag reswm, ond bod Q wedi mynd yn ei flaen, sydd felly yn golygu nad oedd Q ddim yn copio J, ond o bosib i fod yn copio'r un cynsail. Ond os felly mi oedd y ddau gopydd yn cadw'n agos iawn at eu cynseilia. Rwan, o edrych o gymharu testunau o bod bod yna gysylltiad rhwngthyn nhw, mae yna lawysgrif iorwerth arall hefyd sydd digwydd bod efo cysylltiad â Q. Rwan, dwi wedi sôn yn barod am Lewis Glyn Cothi, oedd yn gweithio yng Nghefn Llys yn Sir Fesuredd, dwi'n meddwl. Ac mi oedd o yn ysgrifydd llawysgrif gyfraith. Mi nath o gopio Q ar un adag, oedd o'n ddyn ifanc fwy tebyg. Ond mi nath o hefyd gopio testun iorwerth cyflawn. Ac yn ei destun, mi nath o wneud fersiwn, mi oedd gyda fo fersiwn newydd o'r casgliad damweinia, a mi yna fersiwn newydd o'r casgliad trioedd hefyd, a mi yna gwyn hefyd yn y llawysgrif. Rwan, mae gan llawysgrif Q yr un casgliad damweinia, yr un casgliad trioedd newydd, a mae yna gwynion yn Q, ond nid yr un, ddim yr un sydd yn y llawysgrif yma. A mae yna debygrwydd rhwng y testunau, ond dydy o ddim mor agos ar tebygrwydd rhwng Q a J, er enghraifft.
Does na ddim llawer o destunau cyfnerth yn llawysgrif Q, ond swn i'n deud bod nhw'n cael eu tynnu bod nhw'n ddeunydd oedd yn cylchredeg yn yr ardal, oedd yn syliedig yn wreiddiol ar destun cyfnerth, ond dyn nhw ddim yn gopi uniongyrchol. Os ydych chi'n edrych ar y gymhariaeth, mae'r testun yn Q a'r testun yn F yn debyg iawn, ac yn debygol o fod yn un yn cynsail. Ond mae'r testun mewn llawysgrif cyfnerth wreiddiol I yn wahanol iawn ac yn byrach. Ond dwi'n eisiau dweud llawer am cyfnerth, achos mae yna bethau mwy difyr i sôn amdanyn nhw. Felly mae yna darnau yn Q sydd naill llai yn ymddangos mewn rhai llawysgrifau eraill, ond ddim o gwbl. Rwan, mae yna dipyn golew wedi cael ei ddeud am y deunydd arall yma, darnau sydd ddim yn ffitio i fewn i'r dulliau traddodiadol, iorwerth cyfnerth y blygywryd yma. Yn aml, mae pobl yn deud bod llawysgrifau blygywryd yn llawn o'r deunydd ychwanegol yma, a bod gan y llawysgrif gynffon o ddeunydd o'r fath, ond wrth gwrs, os gan Q ddim cynffon o fath yn byd, mae'r deunydd i gyd wedi cael ei blethu ymysg ei gilydd, felly dydy'r system ddim yn gweithio. Ond y deunydd yma sydd ddim yn ffitio fewn i'r dulliad yw'r deunydd sydd yn ymddangos yn ail gyfrol Ancient Laws, a mae o'n hynod ddiddorol. Rwan, mae'r deunydd yma, mae o'n amrywiol iawn, ond mae lot o'n fod yn ymddangos mewn llawysgrifau eraill, a mi oedd o'n amlwg yn deunydd oedd yn cylchredeg yn Ne Cymru ar y pryd. Mae yna lawer iawn ohono fo'n llawysgrif S, dwi wedi sôn rhywfaint am llawysgrif S yn barod. Yn aml, yn y deunydd yma, mae yna bwyslais ar weinyddiaeth y gyfraith, sy'n awgrymu bod hwn yn rhywbeth oedd pobl i angen mwyn i ddefnyddio fo yn yr ardal yn y cyfnod. Mae gennym ni bethau, er enghraifft, fel y trioedd estynedig, dyn nhw ddim mewn gwirionedd yn drioedd, beth nhw wedi adrannau hir iawn, yn trafod gweinyddiaeth y gyfraith, sydd wedi drefnu llys, er enghraifft, y tair gorsedd dygynnull. A mae'n mynd ymlaen am sawl tudalen llawysgrif, ond maen nhw wedi cael eu ffurfio o fewn y syniad o driad, er enghraifft. Mae gennym ni tair gorsedd dygynnull, a mae yna darn o'r enw tri argeadigaeth dadl hefyd. Rhaid fi ddweud, maen nhw darnau trwm iawn, dyn nhw ddim yn ddiddorol ofnadwy, ond dyna ni, maen nhw'n hir ofnadwy. Mae gennym ni hefyd, er enghraifft, Siarter Hywel Dda sydd hefyd yn llawysgrif S. Hwn yn ddamreis brin. Ond mae'n sôn am drefnu'r gyfraith a sut mae'r gyfraith yn cael ei threfnu a pwy sy'n gwneud be yn y gyfraith. Mae'n sôn am yr archesgob mynyw, sef Tuddewi, esgob oedd ar y pryd, ond dyna ni, archesgob mynyw, neu esgib eraill, a badau, braint freiniol. Mae hwn yn ddiddorol. Ac dwi'n gwybod os da chi'n medru gweld, wel, bosib bod chi'n fel digon o dan o'r Q, ond mae'r orgraff chydig bach yn wahanol hwn. Mae'n amlwg yn dod o gynsail gwahanol i darnau eraill o'r gyfraith. Mae yna sillafu gwahanol, mae yna ffurfiau chydig bach yn wahanol yn mynd ymlaen. Felly mae modd gweld yn Q bod yna wahanol gynseilia yn mynd ymlaen gan fod yr orgraff yn newid rhywfaint. Sydd unwaith eto'n awgrymu bod y copïydd yn copïo'n ffyddlon ac ddim yn addasu i destun yn llwyr felly. Wedyn mae yna darna sydd yn llwyr unigryw i Q. Dwi wedi sôn dipyn am y cwynion. Wel, o'r diwedd, dyma ni gwyn. Cwyn, mae yna gasglu o 10 o gwynion yn llawysgrif Q. A beth yw'r cwyn ydy datganiad o beth sydd wedi digwydd ag hawlio iawndal, neu hawlio proses gyfreithiol. Mae'n debyg iawn i'r writs yn Lloegr. Mae'n cychwyn y broses gyfreithiol, a beth gyntaf ydych chi'n gwneud ydy, reit, mae hyn wedi digwydd, mae'n anghyfreithlon am y rheswm yma, ac felly, dwi'n disgwyl. Dwi wedi gofyn am iawndal, maen nhw gyd yn tueddu ddeu hynny. Reit ar y diwedd, mae'n deud cyfarch y John i wybod o'n ela iawn cyn cwyn. Oedd o'n fodlon sortio'r peth cyn i ni fynd efo'i llys. Nag oedd negyddiaeth y fi bob amser o barthred y John. Ac am y negyddiaeth mae fy nghwyn. Am i fod wedi gwrsod setlo'r mater, mae o'n mynd i'r llys, ac felly mae'n deisif ateb amserol, maen nhw'n disgwyl i'r broses gyfreithiol gychwyn. Felly mae'r cwyn yma, mae'r ffurf y cwyn yn beth reit adnabyddus yn Lloegr. Mae gen nhw bethau reit debyg, please ag writs hefyd. Mae gen nhw ffurfiau tebyg iawn, datganiad o beth sydd wedi digwydd. Felly mae'r ffurf yn rhywbeth Saesnig fwy tebyg, ond mae hwn yn y Gymraeg yn amlwg, yr iaith yn Gymraeg yn yma. Ac mae'n bosib bod hyn wedi cael ei creu o achosion llys go iawn. Maen nhw yn defnyddio enwau llefydd ac enwau pobl, ond mae'n bosib bod nhw wedi just llenwi'r bylcha hefo enw gwneud, a mae'r enwau i gyd yn ardal Llanymddyfri. Mae hwn yn Menor Myddfai, sydd yn fwy enwog am ei meddygon. Maen nhw'n dyfynnu darna o destun blygywryd, felly maen nhw wedi seilio'n reit gadarn yn y cyfreithiau Hywel Dda, yn y testunau cyfreithiol. Ond be fyswn i'n dweud ydy, mae deunydd o'r mers sydd gennym ni yma wedi cael ei cymreigio yn fwriadol ar gyfer y llawysgrif hon. Bosib bod hyn wedi cael ei creu yn arbennig ar gyfer y llawysgrif, neu bosib i bod nhw'n bethau oedd wedi cael ei trefnu
i haddasu ella o rhywbeth arall, ond maen nhw'n bendant yn solat yn gyfreithiol yn cyfraith Hywel, ond mae'r ffurf yn rhoi ddiarth i gyfraith Hywel yn y bôn. Ond maen nhw'n bwysig iawn o ran tystiolaeth am weinyddu'r gyfraith. Dan sydd ond yn ymddangos yn llawysgrif Q, chydig yn ddifyr, llyfr Cynnyr ap Cadugan. Unwaith eto, mae'r orgraff chydig yn wahanol yn hwn. Dyma lyfr a gyweiriodd Cynnyr fab Cadugan, nath o adal i'w fab ac i'w fab ynta. Ac yn gyntaf, y dderchu sydd yn dysgu 3 grwndwal doethineb, 3 sail doethineb. Sef yw y 3 hynny, mae bawb ieuenctid i ddysgu, mae eisiau bod yn ifanc i fedru dysgu. Cof i gadw y ddysg, felly mae eisiau medru cofio'n dda. Synwyr oed i ddatganu, ond mae eisiau bod yn ddigon eiddfed i fedru delio hefo'r wybodaeth yma hefyd. Felly 3 oed dyn bron iawn, ella. Achos mae gen nhw'n disgrifiad hyfryd yma. Mae'n rhoi po ieuaf y wialen hawsaf fydd i nyddu a'i hystynnu ac wneithio'r defnyddiau ohoni. Felly os di'r wialen yn ifanc, os di'r goeden yn ifanc, mae hi'n plygu'n haws a ddech chi'n defnyddio hi. Ac o tu fe'n ifo mawr cynt y tir nod o ddestynna. Felly os di'n tynnu'n fawr, mae'n torri cyn ddi symud. A wedyn maen nhw eisiau medru bod yn gall hefyd. Trydydd yw peth y dysgo o'r mebyd a bod yn dda yn y cof. Ni ddylu i ddatganu yn ifo mewn synwyr ac oedran a ffrysder. Felly mae eisiau bod yn eiddfed i fedru, mae eisiau dysgu'r beth am yn ifanc a'i cofio nhw dda a wedyn i defnyddio nhw pan mae rhywun mewn oed ag amser can eistedfod i ieuanc i fod yn anwastad, anwadal, a defod prys, sef rhywun mewn oed, i bod yn wastad. Felly, da ni gyd yn eiddfedu, da ni'n mynd y well wrth fynd ymlaen yn ôl Cynnyr ap Cadugan. Mae Angharad Elias, sydd yma ar y sgrin, dwi'n meddwl, wedi coeddi ysgrif ar Cynnyr ap Cadugan. Mi oedd Cynnyr ap Cadugan yn ddyn o gig a gwaed, mae'n ymddangos, oedd yn glerigwr, a mae'n gyfeiriad ato fo fel sapientes, oedd yn ddyn doeth wedi cael ei alw i roi i farn, mewn achos cyfreithiol yn arwislu yng nghanol y 4edd ganrif ar 10. A mae'n ddarn difyr iawn, a mae hwn wedi cael ei gynnwys yn llawysgrif Q, ond dydy o ddim yn un arall. A'r darn ola dwi eisiau drafod, sydd yn unigryw i Q, ydy'r darn yma. Mae'n un o'r hoff darnau, mae hwn yn un da. Rwan, mae'r orgraff yn hwn yn dra gwahanol i bob dim arall. Mae yna eiriau hollol od yn hwn, i ddweud y gwir, i'r cyfreithiau. Rwan, y 9 affaith Cyrennydd ydy hwn. Dim ond yn llawysgrif Q mae hwn yn dod. 9 affaith Cyrennydd unt, y dichon i'r estronion bod yn geraint. Felly, be mae'n neud? Mae wedi cael ei olygu gan Paul Russell yn y gyfrol 3 colwm cyfraith. A swn i'n deud i fod o unwaith eto yn darn o'r mers. Be mae'n neud ydy, mae'n reit ddifyr, mae'n cymryd, mae'n deud sut y gall alltyd, sef dyn dŵad rhywun o rwla arall, sydd ddim yn Gymro, ddod yn aelod o'r genedl, ddod yn, sut bydd rhywun fynd yn Gymro. Fysa rhyw citizenship canoloesol yng Nghymru, felly. Sut bydd rhywun sydd yn ddiarth ddod yn Gymro. Ac wrth gwrs, mae yna hawliau penodol, does gynnal alltudion, ddim llawer o hawliau yn ôl cyfraith Hywel. Doedden nhw ddim yn cael siarad yn y llys, doedden nhw ddim yn cael bal tir, felly bydd hyn yn werth i gael. Ond y ffordd o wneud hyn ydy, mae'n ymddangos i helpu rhyw Gymru oedd mewn trybini mewn rhyw ffordd. Un ohonynt, ellwng dyn o garchar gorwlad o ddifenw ag ef achyd gerdded. Felly mae'r estron yma, yr dyn diarth yma, yn mynd. Mae yna Gymro wedi cael ei ddal mewn carchar, gawn ni gymryd mae'n Lloegr oedd o, ond nid yng Nghymru, carchar mewn gwlad arall. Ac mae'r estron yma yn helpu fo i ddod o'na, mae o'n i gael allan ac yn cerdded efo fo yn ôl i Gymru. Mae modd hefyd wneud rhyw weithredoedd arwrol iawn, fatha rhywbeth chi'n gael mewn ffilmiau antur. Pedwerydd yw diffryd dyn rhag gwrs gweuw, rhag un gwrs gweuw, neu rhag drychaf arf a drychafau o ddichof ar oddef i ladd, a'i achubo o estron cyn gosod arno a'i ddiffryd o hynny. Felly beth sy'n digwydd ydy, mae yna Gymro ar fi'n cael ei ladd achos bod yna rhywun yn trio anelu saeth neu arf arall teg ato fo, efo'r bwriad o'i ladd o. Ond mae'r estron i achubo, mae'n neidio flaen y gweuwffon ac yn gwsgad y Cymro o'r ffordd, dwi'n dychmygu. A wedyn mae'n rhoi styd i'r boi sydd yn trio ei ladd o. A wedyn mae'r 5 enghraifft, mae yna 9 ohonyn nhw, mae'r 5 enghraifft, mae'r Cymru yma, mae rhywun wedi cael ei ladd, a mae'n amser gael anas, felly mae eisiau talu iawndal am alanas, ond dyn nhw ddim yn medru cael, dy'r teulu ddim yn medru cael o'r iawndal. Felly mae'r teulu, y dyn sydd wedi ladd, yn mynd i ddial ar deulu'r person sydd wedi ladd o, ond bod yn fychan ganddynt ei nifer. Felly sob llawer ohonyn nhw, ond os ydyn reit, mae yna bod o'n sais yn dod atyn nhw, a mae o'n ymyru gyda gwynt ar fraint car. Mae o'n mynd hefo nhw i helpu nhw, a mae o'n dweud,
achos mae hwn yn estron sy'n siarad Cymraeg, dwi'n gwybod, mi a af gyda chwi i ddial o'ch caf ac gymeraf llofruddiaeth a gwaed y neb a gymeroch chwythau. Felly mae'n mynd hefo nhw i studo a lladd rhywun sydd wedi lladd rhywun arall fel i ddial am bod nhw wedi methu cael galanas. A wedyn, mae'n cael mynd yn Gymro ac yn llawn, mae'n Gymro go iawn wedyn ac yn un o'r teulu fel petai am bod wedi helpu allan yn y sefyllfa od yma. Mae'n ddifyr. Mae'n ddifyr i ddechrau fo i bod nhw'n cymryd yn gael tal o fysa alltyd ddim yn gwneud hyn yn y lle cyntaf. Mae hefyd yn addasiad newydd sbond ar y gyfraith, achos os oedd rhywun yn alltyd oedden nhw yn ôl gyfraith Hywel, ond yn y darn yma, mae yna opsiwn y gallen nhw newid a bod yn Gymru a cael yr un hawliau a Chymru drwy wneud rhai pethau penodol. A mae'n darn go od. Mae'r iaith yn ddiddorol. Ddechrau mewn yn defnyddio'r gair affaith, sydd yn hen air adnabyddus iawn yn y Gymraeg, ond nid yn y cyd-destun yma o gwbl. Mae'n draddodiadol, ond mae'r cysyniad yn hollol newydd. A mae'n unigryw i gyw. Ond mae'r orgraff, mae gennych chi sillafa a'r ffurfiau, maen nhw'n wahanol iawn i'r hyn ydych chi'n cael yn y gyfraith yn gyffredinol. Yn gyffredinol, alltyd ydy'r gair am ddyn diarth, alien, ond estron ydy am yma. A cenedl ydy'r gair am y teulu cig y gwaed lle. Ceraint ydy o'n fyma, a mae gennych chi ffurfiau o'r fatha awch yn y dyfyniad yma. Mae yna bethau diddorol iawn sydd ddim yn arferol, a mae hwn naill ai'n darn lleol, neu mae'n darn sydd cael ei gyfansoddi'n arbennig ar gyfer llawysgrif Q. Felly mae hyn o'r rhoi chydig o flas o be oedd ar gael, ond mae hefyd yn awgrymu bod yna lot fawr o ddefnydd ar gael i'r ysgrifydd yn lleol. Felly, just i orffan, chydig eiriau am bwysigrwydd y llawysgrif yma. Wel, da ni'n gwybod bod hi'n bwysig, oherwydd yna 2 gopi wedi cael ei gwneud ohoni hi yn gynnar iawn. Oedd hi'n naill ai'n llawysgrif bwysig neu'n llawysgrif reit enwog. Gath y copïau ei gwneud yn gynnar yn ei hanes i. Bosib bod yna ymwybyddiaeth cynnar o bwysigrwydd y llawysgrif yn gyffredinol. Mi oedd llawysgrif P wedi copio'r edrychiad hefyd. Felly, ella bod yna arwydd o cad i hynny, bod ti'n llawysgrif pobl yn gwybod amdani. Neu ella bod ti'n jyst yn llawysgrif hardd ac felly oedd o'n trio efelychu hynny. Felly mae gennym ni hynny. Mae gennym ni wrth gwrs pwysigrwydd y noddwr. Mae'r llawysgrif yn deud llawer iawn am y noddwr, a da ni'n cymryd na Griffith of Nicholas oedd o. Mae'n sôn am ei ddiddordeba fo i uchelgais o. Mi oedd o eisiau creu y llyfr cyfraith gorau llawna posib. A mae hyn yn unigryw. Ond mae'n ddiddorol iawn i gymharu hon efo llawysgrif J. Mae gennym ni lawysgrif yn fanno sydd efo testyn blegywryd a deunydd darna iorwes o ddim yn y testyn yn barod. Gyda nhw darna eraill hefyd i wneud rhywbeth mwy i ymgais o bosib ar gasgliad llawn o'r gyfraith. Mi oedd J yn perthyn i Hopkyn ap Thomas. Ond mae Q, fel petai, yn cymryd yr hyn sydd wedi cael ei gychwyn yn J ac yn mynd efo 10 gwaith ymhellach. Oedd Griffith ap Nicholas yn amlwg. Oedd eisiau mwy wedyn. Oce, da chi eisiau defnyddio cwpl o wahanol ffurfiau. Wel, dwi'n mynd i ddefnyddio 10 o wahanol ffurfiau yn fy llawysgrif i. Mae o eisiau bob dim yn ei lawysgrif. A mae'r llawysgrif yn cael ei haildrefnu, mae'r deunydd i gyd yn cael ei haildrefnu i osod yn thematig yn creu rhyw fath o uber gasgliad cyfreithiol. A mae'n deud rhywbeth mawr iawn sy'n ni'n feddwl am Griffith ap Nicholas. A tybad oedd yn gwybod am Hopkyn ap Thomas, achos o bosib i fod yn trio, wel, nid efelychu, ond gwella, dangos i fod yn well na'r ef arall. Mae'n deud hefyd llawer iawn sy'n ni am yr hyn oedd o gael i gopiwyr llawysgrifau cyfraith mewn un ardal ar un adag, a mi o'n adoras o ddeunydd. O llawer iawn ohono fo mewn llawysgrifau eraill hefyd wedi groesi, ond mae'r deunydd yn tueddu i fod yn rhywbeth ymarferol, diddordeb mewn gweinyddiaeth a rhedeg y gyfraith. Mae'n deitha ni am y perthynas rhwng y gwahanol lawysgrifau cyfraith, ac ella bod angen edrych efo'r llawysgrifau blegywryd yn ôl cyfnod yn hytrach na trio rhoi i gorfodi nhw fewn i grwpiau, ac edrych yn ôl ardal yn hytrach na canolbwyntio ar y ffaith i bod nhw'n destunau blegywryd, achos mae yna fwy na hynny mynd ymlaen yn fyma. Swn i'n deud bod natur y llawysgrif yma yn effeithio ar y ffordd da ni'n gweld y cyfreithiau. Mae'r syniad yma o destun blegywryd, solat, a wedyn stwff arall sydd hefo fo, dydy o ddim yn gweithio yn achos Q. Mae'r deunydd wedi cael ei gymysgu i gyd a'i blethu at ei gilydd. Does ddim rhaniad rhwng y darna blegywryd a'r darna iorwerth. Be sy'n yna ydy testunau ar un pwnc, sef lladrad, er enghraifft. Dydyn nhw'n gwahanu, o ie, mae hwn yn darn o un lle, mae hwn yn darn o lle arall. Lladrad ydy hwn. Waith lle mae'n dod, lladrad ydy o, a hwn ydy'r gyfraith. A mae hyn yn awgrymu felly bod y defnydd i gyd o'n un statws i'r bobl yn creu'r llawysgrif hon, sef cyfraith ydy cyfraith. Felly mae rhannu'r testunau yn ôl cysyniadau modern, dweud bod nhw'n anomalous laws, neu dweud bod yna gynffon i lawysgrif. Mae'n awgrymu bod yna wahanol statws, ond mae Wynnstay 36 yn dystiolaeth tra chadarn nad oedd yr ysgrifwyr yn y cyfnod yn gweld y gwahaniaeth hwnnw.
Ac felly mae edrych ar lawysgrif unigol fel Wynnstay 36 yn agor y drysau i ni ailystyried y maes yn llwyr. Diolch yn fawr iawn. Simon, ti ar mute. Diolch yn fawr iawn Sara am hynny. Difyr ofnadw felly. Mae'n siŵr bod yna gwestiynau. Wy'n trio meddwl be fydde'r ffordd orau o wneud hyn. Falle, mae yna rhyw symbolau fan hyn, does dim llaw i fyny, ond mae yna thumbs up yn rhywle wy'n credu. Felly, os ych chi moyn gofyn cwestiwn, os ych chi'n gallu gwneud rhyw arwydd y bod chi am gwneud, a wedyn bydd eirig mae'n debyg yn gallu eich dad fiwtio felly. Os yna gwestiynau o gwbl. Sori Sara, dwi'n wedi gofyn i ti, wyt ti'n fodlon ateb cwestiynau? O, dwi'n fodlon ateb cwestiynau, Andrew. Nid na i drio. Na i weld os fedra. Wel, hyd yma, does na ddim cwestiynau sydd yn, so falle bod ti'n mynd i gael get away. Chymod, wel, allai jyst weid rhywbeth cyffredinol mewn gwirionedd. Chymod, bod hyn yn, wel, yr hyn sydd yn hynod o ddiddorol i fi yw y cipolwg yma ar y wahanol ffynonellau. Chymod, a mae'n ymddangos bod yna amrywiaeth o bethau, ond fe, a bod sydd wedi mynd mewn i hyn. A'r ffaith bod y copïydd ddim wedi newid pob dim, ddim wedi trial cael rhyw normaleiddio orgraff na ffurfiau ac yn y blaen, yn rhoi lot o sgôp i ieithgwn mewn gwirionedd, ac wrth gwrs, mae eisiau gwneud lot mwy o waith ar iaith y 15fed ganrif. Felly, mae'r testunau yma yn werthfawr iawn mewn gwirionedd. Ac wrth gwrs mae trosgifio nhw a rhoi nhw ar y wefan yma wrth gwrs yn mynd i helpu i'r sawl sydd am gychwyn y gwaith yma. Mae'n ddifyr ofnadw. Ie, wel dwi'n meddwl y gwaith trawsysgrifio, dyna nath... Achos fel arfer, dwi'n deddol, os dwi'n edrych ar ddarna o'r gyfraith, dwi'n edrych ar ryw ddarn penodol, beth bynnag dwi'n gweithio ar y pryd, lle dwi'n edrych ar ddarna. Ond mi oedd y broses o fynd trwy'r llawysgrif a trawsysgrifio, do'n i'n bod tro'n i wneud am mewn trefn. Dwi'n dechrau ar dudalen gyntaf ac yn cario ymlaen fel o'n i'n aml yn gwneud gwahanol bethau ar wahanol adegau. Ond wrth wneud darna reit hir, ac yn enwedig wrth wneud y gwaith checio, rodeg hynny, o'n i'n medru gweld, dydy'r tudalennau yma rwan, da ni ddim, mae'r acen di newid, ddydyn ni. Dim bod acen yna, ond mae'r orgraff wedi newid, just fymryn lleia. Ond mae'n ddigon i fi sylwi yn efo felly. A dyna di'r fantas o gael testyn cyflawn. Achos, os dwi'n edrych ar y cyfreithio o ran y cynnwys, mae rhywun yn fwy tebygol o ddewis o dethol, ac felly mae'r gweld y newid cynsail yn llai tebygol o ddigwydd, ond dwi wedi sylwi yn fan hwn, a mae'n rhaid drawiadol yn enwedig yn y 9 effaith cynnydd, ond mae'n lot mwy o waith sy'n medru cael ei wneud ar hynny. Reit, mae Ann wedi rhoi bus bawd i fyny, felly sydd mae'n debyg yn meddwl bod ganddi hi gwestiwn. Reit, ydych chi'n gweld i? Wel, ni'n gallu clywed i chi. O, na ni.
Dwi'n sylwi ar y ddwy lawysgrif nad yn unfath. Yn y gopi perffaith, ac yn adlewyrchu llinellau hefyd, trefnu llinellau. Wyt ti'n meddwl fath yna nesaf moed o rhywun yn dweud fel, trowch i dudalen saith o'n llinell blad i bla, a bod y testyn yn cyfateb o ran hynny, o ran dull cyfeirio at bwynt, felly, yn y gyfraith. Mae gen i gyfaddefiad. Dydy trefn y llinellau ddim rhyw fath yn y llawysgrifau. Sori, fi nath hynna ar y PowerPoint. Er mwyn iddyn nhw, ti'n gweld. Ie, felly dydy'r drefn ddim rhyw fath. Achos mae Q mewn dwy golofn, a dydy J ddim, a J ar un bloc. Ie, sori, nes i gam arwain yn llwyr o fanna. Ond diolch yn fawr iawn am y darlith wych. Ni'n diolch yn fawr. Mae yna gwestiwn arall yma yn y chat fan hyn gan Melissa Morgan yn gweud roeddet ti wedi sôn am y llyfrau Hywel yn mynd i wahanol rannau o Gymru. Oedd yna llawer iawn o wahaniaethau yn y ffordd roedd y gyfraith yn weithio drwy Gymru felly? Oedd. A mae hwnna'n ddarlith yn ddihun, ddweud y gwir. Ac dwi'n ymwybodol iawn bod y bake-off wedi dechrau, felly bod pobl eisiau mynd adra i wasiad y teisena mae'n cael ei gwneud. Neu barod i'r fyrreg ydy. Oes, mae yna lot amrywiaeth. Mae yna yn bendant wahaniaeth yn y de a'r gogledd, ond mae yna wahaniaeth yn ôl amser hefyd. Dydy gweinyddiaeth ddim yn bwnc sy'n cael ei drafod yn ofnadwy o lawn yn y cyfreithiau. Hynny ydy, does na ddim sôn, fawr ddim sôn y testunau iorwerth oedd yn dod o Wynedd yn y drydydd ganrif ar 10, ganol y drydydd ganrif ar 10, llawysgrifan dyddio o'r amser yna. So ddim sôn am weinyddiaeth llawer o gwbl yn fanno. Ond erbyn llawysgrifau 15fed ganrif, mae yna fwy o sôn. A mae'r cynseilia newydd yma, pethau sy'n mond yn ymddangos mewn rhai llawysgrifau, maen nhw'n tueddu i ganolbwyntio ar weinyddiaeth a'r ffordd y gyfraith yn cael ei rhedeg. Felly mae'n amlwg bod yna alw am hynny. A mae'n bosib bod yna alw am hynny am bod y system yn wahanol, bod y system yn dal i newid ac yn dal i addasu, o bosib bod yna ddylanwad yn bendant, dweud y gwir, bod yna ddylanwad o Loegr yn dod i fewn. Ond yn sicr, mae yna wahanol ffordd o wneud pethau yn y gogledd, yn y de, ac yn wir mewn gwahanol ardaloedd. Mae yna ddarn bach o'r 15fed ganrif o Frycheiniog, a mae hwnnw'n ddifyr iawn, proses gyfreithiol i hawlio tir di hwnnw. A mae hwnnw'n rhyw gymysgedd, wel mae o'r mers, mae hwnnw'n gymysgedd o bethau o Loegr, pethau o Gymru, mae'n ddifyr iawn. Ond, wel, yr ateb byr ydy, oedd yna lot o amrywiaeth. Iawn, da iawn. Wel, mae'n 10 munud wedi, a ti wedi bod yn siarad am fwy nag awr erbyn hyn, Sara, felly diolch yn fawr iawn i ti. A mae'n ddrwg iawn gen i bod ti ddim yn yma gyda ni yn gorfforo fel arall, sy'n ni wedi mynd off am bryd o fwyd neu rhywbeth, ond felly rhaid bod hyn i gyd drosto, bydd rhaid i ti ddod i lawr ato ni, felly. So diolch i bawb am ddod i rando, a cyn i chi ddiflannu, licen ni atgoffa chi bod yna ddarlith arall, seminar arall yn y gyfres yma mynd i fod y mis nesaf, yr ail ar 15 o fis Tachwedd am 7 o'r gloch unwaith eto nos fawr fydd hi. A'r siaradwr bryd hynny fydd Ben O'Ciali, sydd erbyn hyn yn darlithio yn yr Adran Gymraeg fan hyn, mae fe'n dysgu Gwyddelig. Yn Saesneg fydd yn siarad, a'i bwnc yw Neoliberalism and Language Shift, Lessons from Ireland post-2008. Felly, byddai'n cylchredeg manylion yn nes at yr amser a dolen ac yn y blaen. Felly, diolch yn fawr unwaith eto i Sara Elin am siarad â ni, a diolch unwaith eto i chi gyd am ddod ato ni. Oce, reit, gobeithio gweld chi eto y mis nesaf felly. Nos da! I gysylltu â ni yn yr adran, anfonwch neges naill ai at cymraeg@aber.ac.uk neu at celtaidd@aber.ac.uk neu cysylltwch â ni ar Twitter neu Facebook @CymraegAber.